وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وارزقني الفهم القوي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. وقال صلى الله عليه وسلم: مفتاح الجنة الصلاة. Dan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula kunci surga itu adalah sembahyang. Bermula pembuka daripada surga itu adalah sembahyang. Nah, jadi ujar Nabi, sembahyang ini adalah seperti anak kunci, nah, seperti kunci pembuka surga. Nah, jadi artinya bila orang mengerjakan sembahyang, maka dia telah mendapatkan daripada anak kunci tersebut. Dan sebaliknya, bila orang meninggalkan sembahyang, nah, maka surganya pun tertutup atau terkunci. Jadi anak kunci ini maksudnya bisa jadi adalah diberikan izin ataupun diberikan kebolehan untuk memasukkan surga lah. Jadi bukan berarti miftah ini asal makna itu adalah kunci. Nah, tapi makna kunci di sini artinya izin ataupun diperbolehkan untuk memasuki akan surga. Nah, jadi sebenar-benarnya kunci surga itu adalah sembahyang, bukan meninggalkan sembahyang. Ya kan ada semalam hanyar dahulu lah, dahulu ada aliran pengajian, jadi gurunya ini meminta lawan muridnya, bila hakun bayar 5 juta jar, dibari kena kunci surga. Ujar gurunya tadi, bayar 5 juta, dibari kunci surga. Nah, si gurunya tadi maajarakan batamat sembahyang. Nah, batamat sembahyang, jadi lawan sidin tuh sekali seumur hidup aja sembahyang. Sekali seumur hidup. Jadi bila sudah umpat sidin, pengajian sidin, sembahyang sekali seumur hidup, mbah itu batamat ai. Ujar gurunya, bila ikam bayar 5 juta, ikam kujamin sudah masuk surga. Nah, ini aliran sesat adalah. Itu dahulu pang ada tahun berapa itu di wilayah Batola ini jua. Nah, jadi sebujurnya kunci surga itu sembahyang. Bila meninggalkan sembahyang nanti kada dapat pintu apa kunci surga. وقال صلى الله عليه وسلم: ما افترض الله على خلقه بعد التوحيد أحب إليه من الصلاة، ولو كان شيء أحب إليه منها لتعبد به ملائكته، فمنهم راكع ومنهم ساجد ومنهم قائم وقاعد. Rasulullah bersabda, kata Nabi, tidak ada yang telah Allah fardukan, tidak ada sesuatu yang Allah fardukan kepada makhluknya sesudah tauhid yang lebih Allah cintai adalah selain daripada sembahyang. Nah, jadi ujar Nabi, nang Allah wajibkan kita ini setelah mengaji ilmu tauhid, mengenal akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, setelah itu kita diwajibkan sembahyang. Nah, seandainya ada sesuatu nang lebih wajib, nang lebih Allah cintai daripada sembahyang, niscaya Allah menyuruh para malaikatnya itu, jar Rasulullah, melakukan itu ibadah. Tapi nyatanya nang malaikat lakukan di langit itu adalah pekerjaan sembahyang. Ada malaikat itu nang gawiannya ruku sepanjang hidupnya, ada nang sujud, ada nang berdiri, ada nang beduduk. Jadi malaikat itu ketika Allah suruh, ujar Allah, sujud. Nah, salawasannya sujud, kada bangun-bangun dari sujud. Ujar Allah ruku, ruku sepanjangan. Ada yang Allah suruh berdiri, berdiri aja. Ada yang duduk, duduk. Nah, ini ibadahnya malaikat ini adalah bagian daripada sembahyang yang kita gawi di saat ini. Nah, itu ceritanya Nabi ketika beliau Isra dan Mi'raj, Nabi melihat gawian malaikat tadi, ada nang sujud, ada nang ruku, ada nang duduk, ada nang berdiri. Nah, ketika itu Nabi Di hati beliau tuh handak bahwasanya umat beliau itu nanti ibadahnya seperti sama dengan ibadah malaikat ini. Ada nang sujud, ada nang ruku, ada nang duduk, ada nang badiri. Nah, akhirnya permintaan Nabi tersebut dikabulakan Tuhan. Nah, ibadah nang diwajibkan kepada Nabi dan umat beliau adalah sembahyang. Nah, sembahyang ini adalah ibadah nang menggabungkan semua daripada ibadah para malaikat. Jadi malaikat di langit itu ada nang sujud, ada nang ruku, ada nang duduk, ada nang beduduk, ada nang bertasbih, ada nang berzikir. Nah, itu semua ibadah malaikat itu semuanya dikumpulkan Allah dalam satu ibadah, yaitu ibadah umat Nabi Muhammad, yaitu sembahyang. Nah, maka ujar Nabi tadi, yang Allah pardukan setelah kita ini belajar ilmu tauhid adalah kita melaksanakan akan sembahyang. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka salatan muta'ammidan faqad kafara." Ujar Nabi, barang siapa yang meninggalkan akan sembahyang muta'ammidan, hal keadaannya bersengaja. Arti bersengaja ini artinya kadada uzur aja kah, uzur pun kadada, dan dia melakukan itu secara bersengaja. Kan uzur dalam fikih itu ada kalanya orang itu adalah taguring, atau ada kalanya orang itu kada ingatan. Guring lawan kada ingat itu termasuk uzur. Taguring, tapi guring ini pulang kena ada pulang nang guring nang dianggap bukan uzur. Apabila inya guring sudah masuk waktu sembahyang, guring inya. Dan inya yakin guring ini kena pacangan takaluar waktu sembahyang. Nah, ini guringnya kada dikatakan sebagai uzur, karena tuh ada kesengajaan inya meninggalakan. Padahal sudah yakin waktu sembahyang ini sudah masuk. Dan inya terbiasa sudah bila inya guring. Guring ini kada satumat sampai 2 jam, 3 jam. Guring ini imbah asar umpama pulang nih. Asar ini kan waktunya mepet. Nah, maka kena bilanya keluar daripada waktu sembahyang itu, ini tidak dikatakan ngarannya uzur. Orang itu berarti bersengaja meninggalkan sembahyang. Atau inya kada ingatan, kada ingatan sembahyang. Imbah sudah ingat, sekalinya keluar sudah waktunya. Nah, ini dianggap uzur, tapi kada ingatnya itu pulang disebabkan oleh sesuatu nang bukan melalaikan daripada sembahyang. Amun kaasikan menggawi nang melalaikan sembahyang, nah, ini kada dianggap uzur jua, kada ingatnya. Kaasikan main catur misalnya, sampai kada ingatan lagi sembahyang. Nah, ini kada kawa dipadahkan uzur. Atau kaasikan nonton bola, sampai kada ingat lagi waktu sembahyang. Nah, ini kada kawa jua. Ini adalah meninggalkan bersengaja ngarannya. Nah, maka ujar Nabi, barang siapa meninggalkan sembahyang secara bersengaja, maka faqad kafara, maka sungguh dia itu mendekati akan kekafiran. Nah, di sini Imam Al-Ghazali beliau mengatakan kafara di sini jar sidin ay qaraba, hampir-hampir orang itu kafir. Jadi kada kawa dikatakan langsung faqad kafara, kafir langsung, kada. Ini maknanya kafara di sini ay qaraba, hampir-hampir orang itu kafir, ujar Rasulullah. Ay yankhali'a anil iman, hampir-hampir bahwasanya dia itu terlepas daripada iman. Binhilali urwatihi wa suquti imadihi, karena telah terlepas akan talinya, tali iman. Nah, tali iman ini kan adalah sembahyang, ya kan? Urwatul iman wa urwatul Islam as-salah. Talinya sembahyang, talinya iman dan Islam itu sembahyang. Nah, bilanya meninggalkan sembahyang, nah, terlepaslah daripadanya tali. Wa suquti imadihi, dan kemudian jatuhlah tihangnya, tihang agamanya runtuh, tihang agamanya roboh. As-salatu imaduddin, jar Nabi, sembahyang itu tiang agama. Nah, bila dia meninggalkan sembahyang, maka jatuh tihang tersebut atau robohlah tihang agamanya. Kama yuqalu liman qarabal buldah, liman qarabal baldata, innahu balaghaha wa dakhalaha. Sebagaimana dikatakan bagi orang yang telah mendekati akan satu negeri, bahwasanya dia itu telah sampai ke negeri itu dan masuk ke dalam itu negeri. Jadi kalau dikatakan fulan qarabal buldah, si fulan itu telah mendekati akan negeri. hampir sampai ke satu negeri. Nah, makna hampir di sini orang biasanya mengatakan sampai ya sudah, bila sudah parak tu kan dikatakan sampai. Si anu jar handak sampai sudah. Nah, bahasanya kalau handak sampai ini berarti sama kurang lebih lawan sampai ya kah, lawan sampai sudah. Nah, artinya Nabi mengatakan faqad kafara itu bukan makna kafir nang langsung kafir kada, tapi hampir-hampir ya kah, hampir-hampir orang itu kafir ujar Rasulullah karena meninggalkan sembahyang. Nah, tapi bila inya meninggalkan sembahyang ini, meyakini sembahyang itu kada wajib, nah ini hukumnya jelas kafir sudah. Jadi nang meninggalkan tadi ini maksudnya meninggalkan karena malas, meninggalkan karena melalaiakan. Tapi inya tetap meyakini sembahyang itu hukumnya wajib, tapi inya kada hakun sembahyang. Tapi bila inya meninggalkan sembahyang sekali ja kada sembahyang, tapi meyakini sembahyang ini jadinya kada wajib lagi hukumnya. Nah, maka ini jelas sudah napa kafir nang nyata jar kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Man taraka salatan muta'ammidan faqad bari'a min zimmati Muhammadin alaihi salam." Barang siapa, kata Nabi, yang meninggalkan sembahyang bersengaja, maka sungguh telah berlepaslah ia daripada jaminan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi berlepas daripada orang yang meninggalkan sembahyang. Makna berlepas di sini maksudnya Nabi kada bakalan memberikan syafaat kepada orang tadi. Atau bisa jadi makna berlepas ini Nabi tidak mengakui lagi bahwasanya orang yang kada sembahyang itu sebagai umat beliau. Nabi berlepas daripada orang yang meninggalkan sembahyang. Amun Nabi ini meninggalkan kita, ya kan, Nabi berlepas daripada kita, siapa nang kita harap nih di akhirat kena apa memberi syafaat lawan kita. Kita ini kalau mengandalkan amal aja, jauh banar kita masuk ke dalam surga. Apalagi mengaku-ngaku, "Oh, aku ini ja ahli surga aku nih. Oh, aku ini ahli apa? Ahli ibadah." Itu iblis itu kan sekali aja sombong, kada hakun sujud lawan Nabi Adam. Diusir Tuhan dari surga sekali aja kada hakun sujud. Nah, kita ini berapa kali kira-kira meninggalkan sembahyang? Berapa kali, hitung aja berapa kali meninggalkan sujudnya nah lawan Tuhan. Padahal ahli surga ya kok, iblis sekali nang sombong aja kada hakun sujud diusir Tuhan dari surga. Artinya mun kita mengandalkan ibadah ini kada jauh kita ini termasuk nang ahli surga tuh jauh. Anu kita harapkan tuh apa? Ampunan Tuhan ya, ampunan Tuhan, syafaat Rasulullah. Nah, jadi ujar Nabi, barang siapa meninggalkan sembahyang, sungguh dia telah berlepas daripada jaminan Nabi Muhammad. Karena mengatakan lepas ini Nabi Muhammadnya langsung. Artinya ujar Nabi, bila nang meninggalkan sembahyang ini aku berlepas lawan inya. Aku kada mengakui lagi sebagai umat. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dan berkatalah Abu Hurairah, "Man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu, summa kharaja amidan ila shalah, fa innahu kana fi salatin ma kana ya'midu ila shalah, wa innahu yuktabu lahu bi ihda khatwataihi hasanatun, wa tumha anhu bil ukhra sayyi'atun." Dan berkata Abu Hurairah, barang siapa yang berwudu, kemudian dia memperbaiki akan wudunya. Arti wudu nang baiknya artinya wudu nang terpenuhi syarat rukunnya, wudunya kemudian pulang ingat kepada Allah dari awal sampai akhir, ya kan? Kemudian setelah dia berwudu tadi, keluarlah dia menuju kepada sembahyang, menuju untuk sembahyang berjamaah. Fa innahu fi salatin, maka sesungguhnya orang itu, jar Abu Hurairah, di dalam sembahyang, artinya di dalam niat sembahyang. Ma kana ya'midu ila shalah, apa yang dia tuju kepada sembahyang. Artinya selama inya berjalan itu menuju masjid, umpama kan handak berjamaah nih. Nah, maka di jalan itu dia tertulis sebagai orang yang berniat mengerjakan sembahyang. Tapi bila inya seandainya meninggal kada sampai ke masjid, nah maka sudah ditulis Allah inya ini apa? Orang yang sudah melaksanakan sembahyang karena sudah berniat di hatinya. Wa innahu yuktabu lahu, dan sesungguhnya ditulislah bagi orang itu, bagi orang yang berwudu sempurna, kemudian dia keluar menuju sembahyang berjamaah, Ujar Abu Hurairah mengatakan, ditulislah baginya itu dengan salah satu dua langkahnya itu satu kebaikan dan dihapus daripada langkah yang lainnya itu satu kejahatan. Ditulis pahala, satu pahala dan dihapus adalah satu dosa. Jadi sakali malangkah pahala dapat, langkahan nang sebutingnya pulang dosa diampuni, malangkah pulang satu pulang pahala. Fa idza sami'a ahadukumul iqamah fala yanbaghi lahu an yata'akhkhara. Maka apabila mendengar seseorang dari kalian akan qomat, maka tidak sepantasnyalah baginya itu melambat-lambatkan. Jadi bila sudah terdengar orang qomat, ujar Abu Hurairah, jangan lagi dilambat-lambatakan. Fa inna a'zamakum ajran ab'adukum daran. Karena bahwasanya orang nang paling besar mendapatkan pahala adalah orang nang paling jauh rumahnya daripada tempat berjamaah tadi. Nang paling jauh rumahnya, itu nang paling ganal pahalanya. Mun bajauh-jauhan ulun pang paling jauh, ya kalo. Kalah pian mun di sini aja. Apalagi pian nang bahigaan rumah aja, jauh ulun. Artinya semakin jauh semakin ganal pahalanya. Qalu lima ya Abu Hurairah? Sahabat bertanya, kenapa wahai Abu Hurairah? Kenapa orang yang paling jauh itu yang paling ganal pahalanya? Ujar Abu Hurairah, napa? Qala min ajli kasratil khata. Karena ujar Abu Hurairah, dia yang paling banyak langkahnya. Dia yang paling banyak napa? Jarak dia menuju masjid. Jadi nang hitungan, patokan hitungan itu tetap hitungan jarak langkah, ya kah? Sekalipun inya sepeda motor umpama atau bacis kah apa kaya lah, jalan laut umpamanya. Nah, tetap hitungan itu dikatakan pahala itu hitungan langkah. Ya, tapi kena bagi nang bajalan lawan bakandaraan, taganal nang bajalan, ya kah? Karena bajalan ini tauyuh sedikit daripada nang bakandaraan. Kan pahala itu jar Rasulullah kan biqadri ta'ab, ya kah? Pahala itu jar Nabi sekadar uyuh. Ya, walaupun langkah dengan langkah itu sama aja pahalanya dapat dahulu nih. Nang bajalan lawan nang basepeda motor itu pahalanya sama, hitung langkah jua, tapi kena ada nilai tambahannya pulang nang bagi nang bajalan. Nang bajalan ini tauyuh. Nah, tauyuh sedikit. Wa yurwa, dan diriwayatkan, inna awwala ma yanzuru fihi min amalil abdi yaumal qiyamah as-salah. Dan diriwayatkan bahwasanya Rasulullah bersabda bahwasanya awal pertama yang dipandang Allah daripada amal seorang hamba di hari kiamat adalah sembahyangnya. Nah, jadi jar Nabi nang paling pertama kali nanti dilihat Allah, dipandang Allah dari amal seorang hamba itu adalah sembahyang. Yang pertama dihisab Allah, yang pertama dihitung Allah adalah ibadah sembahyang. Fa in wujidat tamatan qubilat minhu wa sairu amalih. Dan jika didapati sembahyangnya itu sempurna, maka diterimalah sembahyangnya dan diterima seluruh amalnya yang lain. Apabila sembahyangnya bagus, ujar Rasulullah, sempurna ini dalam artian syaratnya sempurna, rukunnya sempurna, sunnah-sunnahnya pulang digawinya, nang membatalakan ditinggalkannya. Nah, sempurna, maka ibadah sembahyang itu jar Nabi diterima daripada orang itu. Dan kemudian semua amal ibadah nang lain pun ikut diterima Allah. Puasanya diterima Allah, apalagi sedekahnya diterima Allah, ibadah haji umrahnya terima Allah. Jadi nang lain ini maumpati aja, bila sembahyang diterima, nah nang lain tuh tinggal diterima Tuhannya sudah. Andainya kekurangan-kekurangan sedikit aja, ini bila sempurna sembahyangnya maka nang lain diterima Tuhan. Wa in wujidat naqisatan, dan jika ditemukan sembahyangnya itu kurang, arti kurang ini artinya ada cacat ja gitu nih lah, bisa sembahyangnya kah kada bujur-bujur seberataan digawinya, atau rukun-rukunnya kah kada sempurna, syarat rukunnya kada sempurna. Nah, maka ruddat alaihi, sembahyang itu jar Nabi ditolak. Allah tolak sembahyang itu. Allah kada menerima. Wa sairu amalihi, dan semua amal yang lain pun ikut ditolak Tuhan. Walaupun orangnya pemuasa, kada pernah kada puasa saban tahun. Walaupun orangnya pemurah, Ya kan, pokoknya duit ni bilang ringan banar tangan mambari urang, banar katuju babari-bari urang nih, tapi sembahyangnya kada sempurna. Nah, maka amal nang lain tu ditolak oleh Allah. Nah, jadi kita ini penting lah sembahyang ini, jangan sampai kita tu meninggalkan sembahyang. Ini penentuan kita, ya kah? Penentuan amal nang lain diterima Allah adalah diterimanya sembahyang. Bila sembahyangnya ditolak, nah, kita jangan berharap amal nang lain tu diterima Tuhan. Nah, tapi digawi jua amal nang lain, bukan berarti itu kita sembahyang aja, enggak itu jua kada usah bapuasa lagi, kada usah napa, bazakat lagi, kada usah bahaji lagi. Kada kaya itu maksudnya, artinya bila ada seandainya kekurangan-kekurangan, nah, sedikit-sedikit aja nang lain tah. Nah, ini apabila sembahyangnya sempurna, nah, Allah anggap sempurna aja nang lain. Tapi nang kewajiban tu jangan ditinggalakan. Kalau nya puasa, ya kah, nang bulan Ramadan nih, ya kah, itu digawi jua. Kewajiban nang diwajibkan Allah dalam rukun Islam, ya kah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah bersabda, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis salah, fa innallaha ya'tika bir rizqi min haitsu la tahtasib." Wahai Abu Hurairah, kata Nabi, suruhlah keluargamu sembahyang, suruhlah anak istrimu sembahyang. Maka bahwasanya Allah akan mendatangkan kepadamu rizki dari arah, dari jalan yang tidak engkau sangka, kata Rasulullah. Nah, ini untungnya orang nang menyuruh anak bininya sembahyang, inya pun sembahyang, ini adalah jalan untuk pembuka rizki nang dari arah nang tidak disangka-sangka, kata Nabi. Jadi jangan kita aja nang penyembahyang, ya kah? Perhatikan jua kita nih, anak kita sembahyang kada inya, ya kah? Bini kita. Nah, ini menjadi kewajiban kita nih sebagai suami, apabila bini kada sembahyang, ini kena lakinya nang dituntut Tuhan. Atau anak kita disuruh, ya kah? Apabila inya kada sembahyang, kuitannya nang dituntut Tuhan di hari kiamat. Dan sebagaimana wajib menyuruh sembahyang, ujar ulama, kewajiban nang berkaitan sembahyang pun kita perhatikan jua. Wudunya kaya apa? Bujur kada sudah wudunya? Karena bila wudu kada sempurna, sia-sia ai sembahyang, ya kah? Wudunya diperhatikan jua. Kemudian istinjanya, kaya apa inya beistinja? Sah kada inya beistinja? Jadi artinya, intinya sesuatu nang berkaitan dengan sahnya sembahyang, nah, ini perlu jua kita perhatikan, bukan sembahyangnya aja, tapi wudunya, kaya apa, istinjanya. Nah, maka bila menyuruh sembahyang anak, anak itu sembahyang, maka ujar Rasulullah, didatangkan Allah rezeki dari arah nang tidak disangka-sangka. Kalau dalam Al-Quran itu kan ayatnya apa? Ujar Allah, "Mur ahlaka bis salah wastabir alaiha." Ya, suruhlah keluargamu, ujar Allah, dengan sembahyang dan bersabarlah atasnya. Nah, ini menyuruh ini perlu bersabar. Karena kadang-kadang anak nih lah kita suruh bisa kada hakun sembahyang inya. Nah, makanya menyuruh itu kita disuruh mulai lagi halus disuruh. Bukan inya mahadang umur balig aja, tapi beluman balig pun nang sudah pina pinandu, nang baik, nang buruk, ya kan? Nang sudah mumayyiz disuruh sembahyang, suruh, ya kan, bawa sembahyang. Supaya kena apabila sudah ganal, tabiasa inya menyembahyang. Amun kita menyuruh sudah anak tu ganal, sudah balig si anak tadi, apalagi pagalangan ganal anak pada sorang, nah, bisa ditamparnya sorang ya kalau menyuruh kena. Jadi menyuruh anak ni lagi halus, jangan sudah ganal. Dan menyuruh ni pulang jangan sing suruh-suruh aja, sorang sembahyang jua. Ini kadang-kadang ada nang sing menyuruh aja. Nyuruh sembahyang nak, sembahyang jar. Pian pang bah kada sembahyang, abah lagi pusang nah pikiran kada kawa sembahyang. Abah uyuh lagi datang di paumaan, mama. Nya suruhan itu pian nang labih diasi itu adalah perbuatan contoh kita nang labih diasi. Kadang-kadang kita manyuruh ni bila kita kada manggawi, inya mun manggawi jua tapaksa si anak tuh. Ujar anak manggawi ini tapaksa banar ai, mun kada manggawi tampeleng abah kena. Nah, munnya kuitannya langsung mancontohakan pian, walaupun seandainya kada kita suruh nih, bila kuitan ni panyumbahyang, abah mamanya panyumbahyang, tu anak tu kena tarakam di pikirannya, wah, abah aku ni panyumbahyang, mamaku panyumbahyang, masa aku nang sebagai anak kada panyumbahyang. Tapi sambil suruh jua, kita sambil manggawi jua sambil disuruh. Nah, bila sudah kita suruh, inya kada sumbahyang jua, lapas kewajiban kita sudah sebagai kuitan lah. Amun kada manyuruh sama sakali, nah, ini kena dituntut Tuhan di hari kiamat. Nah, kemudian ujar Allah tadi, "Wastabir 'alaiha," bersabar atasnya, atas memerintahkan sembahyang tadi. "La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquk." Jar Tuhan, lah, kami, jar Tuhan, kada meminta kepadamu rizki, kami nang memberimu rizki, ujar Tuhan. Artinya masalah urusan rizki, ya kah, kami nang menjamin sudah. Nah, ini kan ada kaitannya lawan hadis Nabi tadi, bila kita menyuruh anak bini sembahyang, rizki dijamin Tuhan. Allah kada meminta ikam, jar Tuhan, nang bacari rizki, aku nang menjamin ikam rizki ikam. Asalkan perhatikan bujur-bujur anak bini ikam sembahyang. Wa qala ba'dul ulama, dan berkata sebahagian ulama, "Masalul musalli mislu tajir alladzi la yahsulu lahu ribhu hatta yakhlusa lahu ra'sul mal. Wa kadzalikal musalli la tuqbalu lahu nafilatun hatta yu'addiyal faridah." Perumpamaan sembahyang itu, kata ulama, seperti adalah pedagang, yang mana pedagang tersebut tidak akan mendapatkan keberuntungan, tidak akan mendapatkan hujungan, sehingga telah selamatlah daripadanya modal harta. Jadi urang bedagang itu kan kada mungkin dapat hujungan kecuali tabulik modal dahulu. Makanya modal tu sajuta, tabulik sajuta, itu berarti ngarannya modal harta tabulik. Nah, imbah sudah tabulik modal tadi, bila ada labihannya, itu nang disebut hujungan ngarannya. Jadi kada mungkin bisa dapat hujungan amun modalnya kada tabulik. Nah, kemudian sembahyang pun demikian, ujar ulama adalah orang-orang nang meninggalkan sembahyang wajib itu, dia tidak akan diterima sembahyang sunnahnya. Allah kada menerima sembahyang sunnahnya apabila sembahyang wajibnya kada sempurna, kada ditunaikannya. Nah, kaya badagang jua, bila kada tabulik modal, jangan berharap dapat hujungan. Artinya jangan berharap diterima nang wajib, nang sunnah, apabila nang wajibnya pun kada bujur lagi. Nah, ini dari pendapat ulama inilah ada sebagian ulama nang berfatwa, ya kah, kada boleh kita tu menggawi nang sunnah kecuali nang wajib dulu nang dituntungakan. Jadi artinya bila selama qadaan sembahyang wajib tu belum tuntung, tuntungkan nang wajib dahulu, nang sunnah kaina dulu menggawi. Ini pendapat nang maambil fatwa ini, inilah fatwa ulama nang artinya kada diterima sembahyang sunnah kecuali tuntung nang wajib. Nah, tapi ada juga ulama mengatakan ulang, tetap diterima nang wajib, tetap diterima nang sunnah tadi lah, walaupun qadaan wajib tu belum selesai, tapi kita pentingakan nang qadaan dulu nang iyanya. Qadaan gawi sambil mengqada nang wajib, ya kah? Nah, sunnahnya pulang sambil ditambah-tambahi jua bila ada waktu nang kita kawa menggawi nang sunnah nih. Tapi kita bila masih ada qadaan ni, jangan mementingkan nang sunnah dulu, pentingakan nang qadaan wajib dulu nang dituntungakan dah. Bahari umpama kita nih suah setahunan kada sing sembahyangan bagawi di sawit kah umpama nih. Setahunan bagawi di sawit kada sing sembahyangan setahunan. Nah, kaya apa cara mengqada nang setahun tadi? Nah, kena nang qabliyah ba'diyah tu kada usah digawi dulu, ya kah? Gawi qadaan dulu, qadaan zuhur misalnya kan, gawi qadaan zuhur nang adaannya digawi, qabliyah ba'diyahnya ganti lawan qadaan. Kena masuk pulang waktu asar, asarnya nang wajib nang adaannya digawi, qadaannya digawi pulang. Nah, jadi bila sampai setahunan mengqada itu hari-hari lima kali, lima kali. Nah, kada perasaan kira setahun tunai nang setahunan bahari kada sing sembahyangan tah. Bila kita nang menggawi itu tunggal butingan lima kali sehari mengqada, ya lah. Amun sekaligus langsung satahunan kada kawa menggawi, ya kalo. Atau sehari itu anggaplah 50 fardu nang kita gawi mengqadanya, kauyuhan banar. Nah, jadi bila handak kada tapi uyuh itu napa? Sekali menggawi nang adaan nang dalam waktunya, gawi pulang qadaannya. Nah, sambil-sambil nang sunnahnya digawi jua, nang qadaannya, nah, dipentingkan nang qadaan dulu tuh. Di kitab Bidayatul Hidayah itu kan jar Imam Ghazali, ya kah, nang ibadah wajib itu adalah ra'sul mal. Ibadah wajib itu adalah modal harta. Nah, adapun ibadah sunnah itu hujungan. Jadi bila handak mendapat hujungan, nah, maka ibadah nang wajib dulu harus selamat. Wa kadzalikal musalli, wa kana Abu Bakrin Siddiq, dan adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu, yaqulu, dia berkata, "Idza hadaratis shalah qumu ila narikum, allati auqadtumuha fa atfi'uha." Ujar Abu Bakar, "Apabila telah hadir sembahyang, maka berdirilah kamu kepada api neraka yang kamu nyalakan. Fa atfi'uha, maka padamkanlah itu api," jar sidin. Gawian kita nang hari-hari nih, nang maksiat, berbuat dosa, itu pada dasarnya kita tuh menghidupi api ngarannya, menghidupi api neraka. Nah, untuk memadamkan api neraka tadi, jar sidin berdiri sembahyang. Nah, sembahyang itu adalah gawian kita handak memadamkan api nang kita nyalakan. Fadilatu itmamil arkan, ini satu fadilat daripada menyempurnakan rukun. Qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Masalus salatil maktubah kamasalil mizan, man aufa istaufa." Perumpamaan sembahyang itu, kata Nabi, sembahyang fardu itu seperti timbangan, seperti mizan, seperti timbangan. Barang siapa yang menyempurnakan sembahyangnya, maka seperti dia menyempurnakan akan timbangannya. Wa qala Yazid Ar-Raqasyi, "Kanat salatu Rasulillah mustawiyatan ka'annaha mauzunatun." Adalah sembahyang Rasulullah itu, kata Yazid, sempurna, mustawiyatan, sempurna, ka'annaha mauzunatun, seolah-olahnya timbangan, ya kah, mauzunah, seolah-olahnya timbangan nang rata, nang sempurna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innar rajulaini min ummati la yaqumani ila salah wa ruku'uhuma wa sujuduhuma wahidun, wa innama baina salataihima ma baina sama'i wal ard." Kata Nabi, "Sesungguhnya ada dua orang laki-laki dari umatku, sungguh berdirilah keduanya sembahyang, dan mereka ruku dan sujud dengan sujud yang sama," adalah wahid ini artinya rukunya sama, sujudnya sama. Nah, tetapi kata Nabi, sembahyang keduanya itu seperti sembahyang, seperti jarak antara langit dan bumi. Artinya nih, napa, nilai sembahyang nang dua umat tadi belainan, padahal gawiannya sama aja. Sembahyang ini anggaplah berjamaah, nang saikung ruku, umpat jua ruku, saikung sujud, umpat jua sujud. Kada belain sama sekali, mulai takbir sampai salam kada belain, gawiannya sama berataan. Tapi nilai nang berdua tadi, ujar Rasulullah, kada sama. Ya kan? Antara keduanya itu seperti, sembahyang keduanya itu seperti jarak antara langit dan bumi. Wa asyara ilal khusyu'. Nah, ini Nabi ini mengisyaratkan, jar Imam Ghazali, seperti apa? Kepada khusyuknya. Nang saikung sembahyangnya khusyuk sempurna, nah, nang saikung sembahyangnya kada khusyuk. Nah, jadi nang kaya jarak antara langit dan bumi. Nah, kita belajar ini pun kaya itu jua, jar guru bahari nih. Kita nih belajar sama gurunya, gurunya sama. Hari-hari belajar lima kali sehari, belajar saban sembahyang, belajar imbah sembahyang nih. Kitabnya sama, tahun belajarnya sama lawasnya. Keluar di pondok sama, lulusnya tahun berapa, tapi berkah nang badua ini lain-lain jar sidin. Ada nang berkahnya lebih besar daripada nang saikungnya. Nang saikungnya kada jadi napa-napa di kampung, nang saikungnya luar biasa ilmunya nih. Nah, ini ada kesalahan tuh dalam menuntut tadi, ya kalo lah, walaupun kitab sama, belajar gurunya sama, waktu belajarnya sama, lawas belajarnya pun tahunnya berapa tahun sama. Nah, tapi hasil daripada keberkahan ilmu itu pun berbeda-beda setiap orang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "La yanzurullah yaumal qiyamah ilal abdi la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi." Kata Nabi, Allah tidak memandang di hari kiamat kepada seorang hamba yang tidak tetap sulbinya di antara ruku dan sujudnya. Artinya orang ini sembahyang ini asal-asalan, kita kada bujur-bujur tumakninah, kada batumakninah sembahyang. Khusyuknya kadada, tumakninahnya kadada. Jakanya itidal ini belum cagat lagi sulbi, cagat ke atas nih sudah turun ke sujud pulang. Rukunya beluman sempurna, rukunya benaik pulang ke itidal. Waktu itidal pulang tangan masih guyang-guyang, turun pulang ke sujud. Nah, ini keadaannya kada rata lagi sulbi, jar Rasulullah, sudah napa? Sudah berpindah ruku, sudah berpindah sujud. Nah, ini kena orang nang kaya ini sembahyangnya kada Allah pandang di hari kiamat. Kadada Allah perhatikan orang ini. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Amma yakhafu alladhi yahulu wajhahu bis salah ay yuhawwilallahu wajhahu wajha himar." Tidakkah takut, ujar Nabi, orang-orang nang menoleh, memalingkan wajahnya dalam sembahyang, bahwa Allah palinglah, Allah robahlah wajahnya itu nanti menjadi wajah himar, wajah keledai. Takutan-takutan, ujar Rasulullah nih, kita nih bila sembahyang nih, mata nih kita lelek ke kanan, lelek kiri, ya kah? Muha kita nih napa menoleh ke kanan, menoleh ke kiri. Nah, orang nang memalingkan wajah dalam sembahyang ini, ujar Rasulullah, adalah akan dirubah Tuhan wajahnya kena menjadi wajah keledai. Wajah ini bisa dalam artian wajah nang zahir, bisa juga wajah di sini adalah wajah hati, ya kah? Imam Ghazali itu kan wajah itu kena dua macam, ada wajah nang kita hadapkan ke arah kiblat, ada wajah nang kita hadapkan kepada Allah, ya kan? Nang kita hadapkan kepada Allah ini hati kita. Nah, bila hatinya lalai kepada Allah dalam sembahyang, nah, ini bisa menjadi akibat dirubah Tuhan kena napa, muha menjadi himar, muha menjadi keledai. Jadi saat sembahyang itu perlu kita jaga itu adalah wajah hati kita, nah, dengan wajah daripada anggota zahir kita. Nah, kemudian waqala sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam bishawab. Nah, malam ini malam apa nih? Malam Arba Mustamir kalau lah. Kan malam ini nih Rabu terakhir. Ajaran apa tuh? Hasil keputusan buhan NU itu kan hari ini, malam ini malam Arba Mustamir. Ada yang mengatakan Rabu tadi, padahal nang bujurnya nih, sebujurnya di malam ini nih, Arba Mustamir. Jadi malam ini nih bagus membaca surah Yasin. Nah, Yasin itu dibaca kena sampai Salamun Qaulan Mir Rabbir Rahim kan diulang berapa? 313 ya kalau lah. Nah, yang baca kena hanyar membaca, sempurnakan dulu Yasinnya, mbah tu baca doa. Doa apa? Doa selamat kah atau doa tulak bala kah? Doa apakah itu, doa minta doa selamat lah, ya kan? Nah, kemudian bagus jua pulang apa? Nang menulis di piring dan apa nang ada salamun-salamun tuh apa tuh ada nih. Ada beberapa salamun-salamun tuh kan di buku Risalah Amaliyah ada harusnya itulah nang dirajah di piring putih tuh. Nah, tapi itu kan nang bagusnya sudah digawi nang Yasin tadi sudah, ya kah? Yasin dibaca, nah, sekali, kemudian salah apa, waktu sampai nang bacaan apa tadi? Nah, itu diulangi 313 kali. Nah, itu sempurnakan Yasinnya, baca doa surah Yasinnya, baca doa selamat, baca doa tulak bala. Dan bagus jua mandi pulang kan, mandi Arba Mustamir ya kan. Mandinya itu biasa aja, saja aku mandi daripada mandi di hari Arba Mustamir. Diniatakan mandi itu sebagai mandi menolak bala, ya lah. Mandi menolak bala. Sebagaimana kita bersihkan awak kita daripada kotoran, nah, mudahan Allah jauhkan daripada bala musibah. Sembahyang sunnah, ya kan, ada sembahyang sunnahnya tah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah diberikan paham oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi ilmu yang bermanfaat kepada kita sabarataan. Mudahan diberikan Allah paham dan mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul di tempat ini, mudahan terkumpul berataan dalam surganya Allah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, hati membawa iman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Ala hadhihi niyat wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وزدنا علما وزدنا علما. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تقبل يا كريم. الله.